এটা আমি কথা বলবো। ওই ডিসি বেরিয়ে ওরা আপনার অ্যাপার্টমেন্ট। Tobo somoi moto kisa phaidi, sab kale de. Acha, hothat sakai sar hwnkhe ba. 1 ghonta upor lai thangwi phai. Bagwi o vlog o ma phaikha tini. Chwng tini oro phaimani karon khe ekta chini media rokno bo ang hambai ma rio. Ar chwng tini phaima karon khe ani tini nokni problem, ekta personal problem ni bagwi ang tini ma'am no chwng ang resign tini mo karon resignation ma rikha. Tamno tei rilaimani abo. Bagwi o vlog o ma phaikha tini. Chwng tini oro phaimani karon khe ekta chini media rokno bo ang hambai ma rio. Ar chwng tini phaima karon khe ani tini nokni problem, ekta personal problem ni bagwi ang tini ma'am no chwng ang resign tini mo karon resignation ma rikha. Tamno tei rilaimani abo. Ani ward member ni bagwi, ward member. Norok bo amchaini phaimani abo. Chwng mo Santinagar, Santinagar Panchayat, Twisa Rangchak Para. 1 number ward ni member ang. Hingke kuno obo hai kuno mane bisingo kuno kok huijak kelenkari oborok hai kuno da tong? Obo to ang to ta bo joti to maya kho, poroboti o bwtwi bono obo saimaya. Chwng bo se bo wngo chwng tabuk chini asol main khai chwng mo ani bo nije bektigoto personal ni bagwi wngko nangma bai ang ma withdraw ma khaikha. Mane abo tam hinwi wngko resolution swlaimani abo tam hinwi rimani? O ang to ang BJP ni kaisa member. Mane? Hingkhe ang ta member, ang oro member chalokmani bagwi mane ang member tongmaliya. Member tongmani bagwi ang resign ma rikha. Acha. Nokni problem ta. Norok tini mane o je video tam rok hinwi saka je yachak khana yachak ya bo. Eme sir to saka, sir yachak kha. Yachak ya chwngno hi wngko bo rikha document wngko receive copy rikha iko. Kuno tei kubuni bodol rogo bana rok lomna rogo bo hai rok to da tong? Oborok to wngya kho. Wansuk ya kho. Tini norok je phaimani, o mane o wngko rina bagwi no phaimani, resolution rina bagwi. Resolution rina bagwi. Kuno kelenkari rok? Kuno, oboni kuno kelenkari kwrwi. Dara ni mung khe? Ani mung Jagat Kishore Debbarma. Twisa Rangchak Para.